Gue baca dulu. Itu dingin banget bro, dingin gila. Produk ini udah bea cukai juga 40.000. Bea cukai 40.000. Nikotin. Oke, welcome di channel JBT Studio. Kebetulan ini channel pertama kita. Emang video pertama juga. Pertama. Soalnya sebelumnya gue lagi live di Facebook Gaming, terus ada yang ngebajak di akuin gitu. Jadi diambil alih Facebook Gaming gue. Di video pertama ini emang bingung pertamanya mau bikin konten apa cuy. Jadi gue ditemenin sama Mas Bewok mau bikin konten. Apa maksudnya? Kebetulan mau bikin konten unboxing liquid. Jadi liquid lokalan gitu, liquid lokalan yang rasa anggur, memang baru nyampe. Dan kebetulan di studio lagi suka sama nge-vape. Sekarang kita mulai unboxing aja dah. Coba lempar bos. Siap. Pisaunya. Ini pak. Mantap. Cuy. Masih dibungkus ya. 2 seconds later. Oke, ini gambarnya. Sorry. Tuh. Rasanya rasa apa ini? Rasa temblek. Rasa blackcurrant honeydew. Blackcurrant honeydew. Dia udah ada online store-nya di Tokopedia. Oke, kita buka. Kita cobain langsung cuy. 6.5 hours later. Apa maksudnya? Kasih Mas Bewok. Thank you. Oke, kita coba dulu. Kita tes. Baru semua ya. A few moments later. Oke. Ya Mas Bewoknya. Oke, coy. Liquidnya tuh harganya berapa kemarin? 110 kalau nggak salah, 110.000 sama ongkir 135-an lah cuy. Bego aja bego. Sambil nungguin Mas Bewok ada kontak personnya atau FB-nya di sini nih. Nih. Udah Pak. Woi, mantap. Sebelumnya pernah rasain liquid apa aja Pak? Mia kali pak. Mia Khalifa. Oh iya. 何？お前はもう死んでいる。 Ya rasa apa cuy? Mangga kali pak. Oh, mango Khalifa yang rasa mango itu ya? Iya. Baca dulu. Itu dingin banget bro, dingin gila. Produk ini udah bea cukai juga 40.000. Bea cukai 40.000. Nikotinnya 3 mg ya. Sorry. Mana? Gak kelihatan anjing. Nah, 3 mg nikotinnya. Rasanya kayaknya ini mix antara blackcurrant sama melon. Ada mentolnya juga ya? Ada mentolnya juga. Tadi batuk nggak tadi? Wah, nongkrong habis. Ini kita coba dulu cuy. Wih, Mantap ya Pak? Mantap nggak? gila bro. Kita naikin dulu ini. Terus. Oh ya, gua pakai Hexom. RDA-nya dari Vexju single coil. Gue gak tau, dapat minjem. Itu hot sink Pak. Hot sink Pak. Itu hot sink Pak. Hot sink. Watching itu.
Mantap ini apa? Malah kalau blackcurrantnya kurang agak kerasa ya. Jadi yang kerasanya malah melonnya gitu. Mentolnya juga nggak terlalu nembak banget mentolnya. Keren bro, keren. Keren apanya? Vape-nya atau Keren rasanya bro. rasanya? Oke. Keren. Kita coba lagi. Satu sedot lagi. Naik. Oke. Gimana Pak rasanya? Manis. Manis. Terus mentol gitu. Dinginnya nggak terlalu dingin. Gak terlalu dingin. Recommended gak? Terus rekomend. Recommended banget. Oke cuy. Oh, kopi. Oke, kasih kopi dulu. Oke. Tes lagi. Kita coba tes lagi. Ini emang apa rasanya sih emang blackcurrant mix melon, tapi yang kerasanya melon paling dominan kerasanya melon doang. Karena gambarnya juga yang lebih gede melon. Bikinnya melon. Telan basah. Oke. Dari nyepret. Salah bro. Kenyal. Mantap emang ini. Yang lagi pilek langsung sembuh. Swear 2 minggu. 2 minggu. Oke, mungkin sekian review dari kita. Buat informasinya nanti gua pasang di deskripsi. Jangan lupa terus pantengin JMBT Studio. Bakal ada video-video yang gokil, mungkin lebih lucu, dan maaf juga mungkin kalau agak kaku, gue pertama kali turun di YouTube cuy. Dan makasih yang udah nonton. Jangan lupa like sama subscribe-nya. Jangan lupa share ya. Oke, Atau komen di bawah. tahun deh. Nantikan konten kita di video selanjutnya. Bakal ada konten-konten yang menarik di JMBT Studio ini. Makasih. Bye. Shit.